Челлендждің бүгін 46-шы күні Жамбыл атамыздың өлеңі. Ой, хой, дүние серуен, адам бір көшкен керуен, дүниені қызық қалдырып, асамыз өмір белінен. Кірсе лебіз шықса жоқ, қауіп етіңдер өлімнен, қылыш пайдан таралып, сөз нұсқасы келінген, дос жаранға кемтарға, қайырлы бол делінген, қылған қайыр болмаса, не әкетесің өмірден. Дәулетіңнен не пайда, таусылмастай көрінген, қалған мұраң сол болар, қол қайырың берілген, қалған дүние бірі де көмілмейді кебінмен. Көп қарға тең болмайды бір сұңқарға, көп жылқы тең болмайды бір тұлпарға, жақсының әр қашанда жөні бөлек, жаман адам жарамас бір қымтарға.